Назад побежал, назад бежит. Играй, Гриша, быстрей! Куда там побежал? Ищи там всё, посылай. Зачем ты за ворота? Семён! Егор, не надо туда идти, сзади там. Играй! Паша! Вот, играй, Паша! Догоняй, Витя, догоняй, Витя! Беги быстрее! Ой! Уйди! Начали спектакль, выигрываешь троих игроков.